Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Mơ̆ng glông 17 truh pơ 37. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Anăm pơmĭn Kâo rai pơđŭt tơlơi phiăn, ƀôdah pơđŭt ƀing pô ba hiăp Adai. Kâo ƀu rai pơđŭt ôh, biă dah Kâo rai pơgiŏng. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, hlâo kơ rơngit lŏn rơgao hĭ, ha boh hră i, ƀôdah ha tŭt ƀơi boh hră i, ƀu hmâo rơgao ôh mơ̆ng tơlơi phiăn, hlâo kơ djŏp mơta jing giŏng. Hơnŭn hlơi pô ƀrưh kơ ha sa mơta tơlơi pơtă anet nao hăng pơtô arăng ngă tui anŭn, pô anŭn jing anet hloh kơ abih bang amăng dêh čar pơtao adai. Hlơi pô ngă tui hăng pơtô dơ̆ng, arăng amra pơpŭ brơi prŏng amăng dêh čar pơtao adai. Kơyua dah Kâo laĭ kơ ƀing gih, plă tơlơi tơpă ƀing gih ƀu hloh ôh kơ tơlơi tơpă ƀing nai hăng ƀing bơčalah, sĭt ƀing gih ƀu mŭt ôh amăng dêh čar pơtao adai. Ƀing gih hmư̆ laih, laĭ laih kơ ƀing mơ̆ng đưm: Anăm pơdjai ôh, hlơi pơdjai amra hmâo kơđi. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi hil kơ adơi ayŏng ñu amra hmâo kơđi. Hlơi laĭ kơ adơi ayŏng ñu mlŭk, amra hmâo kơđi ƀơi anăp khul ƀing čơkŏng tha. Hăng hlơi laĭ kơ adơi ayŏng ñu hưt, ñu amra grŏng amăng apui kơdir. Anŭn, lơm ih ba gơnam pơyơr ƀơi hơnal hơduah, hăng ƀơi anŭn ih hơdơr kơ adơi ayŏng ih hmâo tơlơi hăng ih, ih lui bĕ gơnam pơyơr ƀơi anăp hơnal hơduah anŭn, nao pơhiam bĕ hăng adơi ayŏng hlâo, laih anŭn kah mơ̆ rai pơyơr gơnam ih. Mŭt bĕ tơngia hrŏm tañ hăng pô kơdŏng hăng ih, tơdang ih dŏ rŏk jơlan tŏm ñu. Huĭ dah pô anŭn jao ba ih kơ pô phat kơđi, pô phat kơđi jao ba ih kơ tơhan, laih anŭn arăng krư̆ ih. Sĭt Kâo laĭ biă kơ ih, ih ƀu dưi ôh tơbiă mơ̆ng anŭn, tơdang ih aka tla abih tơl ha kăk tŭk rơnuč. Ƀing gih hmư̆ laih, ƀing gih hmư̆ laĭ laih kơ ƀing mơ̆ng đưm: Ih amra ƀu hơgao akŏ ôh. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, pô lăng bơnai kiăng kơhor kơ ñu, pô anŭn hơgao akŏ laih amăng lăm. Tơdah mơta gah hnuă pơrơbuh ih, khuek bĕ gơ̆, glŏm hĭ gơ̆ ataih mơ̆ng ih. Dưi biă pơrăm hĭ ha sa črăn drơi jăn ih, hloh kơ glŏm abih drơi jăn amăng apui kơdir. Plă tơngan gah hnuă pơrơbuh ih, čŏk hĭ gơ̆, glŏm hĭ gơ̆ ataih mơ̆ng ih. Dưi biă pơrăm hĭ ha črăn drơi jăn ih, hloh kơ glŏm abih drơi jăn amăng apui kơdir. Hmâo laĭ laih: Hlơi pô lui bơnai ñu, ngă bĕ hră pơtloh brơi kơ bơnai anŭn. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi pô lui bơnai ñu, plă ƀu djơ̆ phiăn. Ñu ngă kơ bơnai ñu jing bơnai gao kŏ. Hlơi pô dŏ kơ bơnai arăng pơtloh laih, pô anŭn hơgao kŏ mơ̆n. Ƀing gih hmư̆ laĭ laih dơ̆ng kơ ƀing mơ̆ng đưm: Anăm tơblư̆ ôh hiăp ƀuăn, ngă bĕ tui ƀuăn laih kơ Khua Yang. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, anăm ƀuăn hơgĕt hơgĕt ôh. Anăm mă adai đah mơ̆ ƀuăn, yua kơ anŭn grê Khua Yang Adai dŏ. Anăm mă ôh lŏn đah mơ̆ ƀuăn, yua kơ anŭn hơnăl đal tơkai kơ Khua Yang Adai. Anăm mă ôh Yêrusalem đah mơ̆ ƀuăn, yua kơ anŭn kơđông kơ Pô Pơtao prŏng prin. Anăm mă ôh akŏ pô ih đah mơ̆ ƀuăn, yua kơ ih ƀu hmâo ngă kơ sa arat amŭ jing kŏ ƀôdah jŭ. Samơ̆ hiăp ƀing gih, ư, ư yơh, ư ưh, ư ưh yơh. Dŭm tơlơi pơkŏn rai mơ̆ng pô sat. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Nô, tơlơi ƀuăn anai nă, anai jing ƀuăn kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh tơlơi ta laĭ nă ƀuăn kơ Khua Adai anŭn. Jrai ta laĭ hơŭ. Ƀu djơ̆ ƀuăn ôh, ta ƀuăn, ta ƀuăn hăng mơnuih. Biă dah hơŭ anŭn nă jing ta ƀuăn hăng yang. Kâo laĭ tui anŭn. Amăng tơlơi Yêsu Khua pơtô laĭ brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Anŭn yơh jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Amăng hrơi Khua tal 60 thŭn anai, thŭn đaŏ, či laĭ nô thŭn 2020 anai. Tơdah lĕ thŭn pơkŏn anŭn ta pơđŏk tơlơi pơkŏn yơh. Amăng tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, anai ta bơni kơ Yêsu Khua, yua kơ Yêsu Khua ñu rai pơgiŏng djŏp mơta tơlơi phiăn ta mơ̆ng đơđưm truh pơ tơdơi anai. Djŏp mơta tơlơi phiăn mơnuih ta pơjing mă. Djŏp mơta tơlơi phiăn kah hăng nô mơ̆ng Khua Yang Adai pơtô brơi. Samơ̆ mơnuih ta hluh phara. Lơ̆m sa mơta tơlơi arăng pơtô brơi kơ ƀing ta, ta ƀu thâo hluh abih ôh. Tui anŭn mơ̆n tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Tơlơi phiăn Khua Yang Adai kah hăng pơrơđah laĭ laih kơ Môsê. Anŭn yơh Môsê čơkă tŭ biă dah amăng tơlơi pơhiăp mơnuih. Anŭn yơh ñu hmâo tơlơi phara. Laih dơ̆ng mơnuih hluh ƀu truh ôh. Anai yơh Yêsu Khua rai. Hăng ñu pơtruh hăng pơgiŏng brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh Yêsu Khua ñu mơ̆ laĭ: Kâo ƀu rai pơđŭt tơlơi phiăn ôh. Biă dah kâo rai pơgiŏng. Kâo ƀu rai pơđŭt dŭm mơta tơlơi ƀing pô ba hiăp Adai laĭ laih ôh. Biă dah kâo rai kiăng kơ pơgiŏng pơtruh. Yua anŭn yơh, amăng djŏp mơta tơlơi ta hmư̆, amăng djŏp mơta tơlơi ta thâo, mơ̆ng tơlơi phiăn mơnuih ta. Anŭn yơh ta juăt lĕ ta tui tha đưm. Tui ƀing tha laĭ brơi kơ ƀing ta. Tơlơi anŭn, tŭ ta anai, ta hmâo tơlơi phrâo dơ̆ng. Tơlơi phrâo anai mơ̆ng Yêsu Khua ba rai. Mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀu kơnơ̆ng kơ hmư̆ hiăp ƀing tha ôh. Ta ƀu hmư̆ hăng tui dŭm mơta tơlơi phiăn ta juăt mơ̆ng đưm ôh. Tơlơi phiăn Jrai ta kar kaĭ mơ̆n. Sĭt yơh hmâo tơlơi hiam amăng anŭn. Biă dah hmâo tơlơi ta laĭ luh mơ̆n. Yua anŭn yơh hiư̆m ngă. Tŭ tă anai yơh Yêsu Khua jing tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Jua Adai, Jua Yêsu Khua jing phiăn kơ ta. Tơlơi đaŏ ta ƀu djơ̆ đaŏ tui hăng đưm tah. Ƀôdah đaŏ tui anai tui adih. Biă dah tơlơi đaŏ ta jing đaŏ tui Yêsu Khua. Anŭn kah djơ̆. Anŭn kah sĭt. Amăng tơlơi anai lĕ, pô akŏ ding phŭn Francisco hmâo pơtô brơi kơ ƀing ta laih. Ñu laĭ ih dưi jing sa čô ană Kristô. Ih dưi jing ană phŭn khul jơnum mơyang hơbĭt hrŏm. Či laĭ Công giáo yơh anŭn. Samơ̆ ih dưi jing sa čô mơnuih đaŏ tui gah rơngiao. Yuan ñu laĭ ngoại đạo anŭn. Ƀôdah ih dưi jing sa čô mơnuih đaŏ samơ̆ ƀu hmâo yang ôh. Anŭn yơh, amăng tơlơi Yuan anŭn, mơtô kâo dưi laĭ kiăng kơ ƀing ta thâo hluh. Bạn có thể là người Công giáo, nhưng bạn cũng có thể là một người Công giáo ngoại đạo. Và bạn cũng có thể là người Công giáo vô thần. Anŭn. Ñu laĭ dơ̆ng amăng ha wơ̆t pơkŏn dơ̆ng anŭn ñu laĭ anŭn. Ih dưi hmâo anăn ană Kristô. Biă dah, tơdah ih ƀu brơi Jua Pô Kristô git gai ih amăng djŏp mơta, ih jing ană Kristô gah rơngiao đôč. Bạn có thể có mang danh, mang tên là Kitô, Kristô. Nhưng mà nếu mà bạn không để cho thần khí của Đức Kitô, thần khí của Thiên Chúa chủ đạo trong cả đời sống của bạn, trong mọi sự, thì bạn vẫn là Kitô hữu ngoại đạo. Tui anŭn yơh, tŭ tă anai, ta kơnơ̆ng kơ dưi tui Yêsu Khua kah, ta mơ̆ hmâo tơlơi sĭt, tơlơi hiam, tơlơi pơtlaih. Yua anŭn ta rơkâo Jua Adai pơplih akŏ glô amăng tơngia ta amăng tơlơi đaŏ. Ta ƀu djơ̆ ôh djă tơlơi đaŏ tui phiăn, tui juăt, tui arăng mơ̆ng đưm. Biă dah rĭm hrơi ta rơkâo kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai, Jua Kristô Khua dŏ hăng ta, kiăng kơ ñu pơplih phrâo ta, kiăng kơ ñu pơgiŏng pơtruh dŭm mơta tơlơi Khua Yang Adai kiăng. Lơ̆m ƀăn Jua Adai, Khua Yang Adai laĭ amăng hră Êzêkiel črăn 36, 37: Kâo amra brơi kơ ih sa jua phrâo, sa hơtai boh phrâo, kiăng kơ ih dưi rơbat tui jơlan Khua Yang Adai. Tơdah ƀu hmâo Jua Adai, ƀu hmâo Yêsu Khua Kristô Khua dŏ hăng ta, hăng ta ƀu tui ôh Yêsu Kristô Khua biă mă. Biă dah ta tui Pô Kristô tui tơlơi ta pơmĭn đôč anŭn. Yua anŭn yơh, aka ƀu djơ̆ ôh. Biă dah Pô Kristô biă mă ñu hmâo laih kah hăng anŏ amăng hră hiăp Adai. Yua anŭn yơh rĭm hrơi ta brơi pơpŭ kơ hră hiăp Adai. Rĭm hrơi ta pơđŏk hră hiăp Adai. Kiăng kơ sem, kiăng kơ Jua Adai dưi pơtô brơi kơ ƀing ta Yêsu Kristô Khua biă mă. Khua Yang Adai biă mă. Khua Yang Adai Yêsu Kristô Khua. Ama Yêsu Kristô Khua, tui hăng Yêsu Khua laĭ tui anŭn kah hiam kơ ƀing ta. Anŭn tui anŭn kah anŏ jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua pơgiŏng pơtruh brơi kơ ƀing ta djŏp mơta. Rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Ñu kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.